Uno de los argumentos contra Claudio Orrego es que es apoyado por el Partido Comunista o es un candidato del Frente Amplio, dijo usted, pero por el otro lado Francisco Orrego es un candidato apoyado por el Partido Republicano. ¿Eso no le hace ruido? Por cierto que nos hace ruido, si el estar en un espacio de centro no es fácil porque te tironean de uno u otro sector y te quieren catalogar. Si tú estás votando con materias del gobierno te dicen que eres de izquierda y si estás y eso es ser de centro y hay que aguantar ese chaparrón, ¿ya? Aquí lo que yo he dicho, aquí Claudio Orrego, nosotros muchos tenemos sintonía con él, pero yo soy una militante disciplinada. Soy una presidenta regional, entonces uno dice, bueno, aquí se tomó una decisión, puede gustar o no gustar, pero la tomaron además militantes de la región eso se entiende, metropolitana. la disciplina partidaria se entiende, iba un poco más allá del debate de ideas, digamos, y de posturas políticas, a eso me refería. Por eso, porque... Así es, pero mire, más allá de todo lo que se puede opinar, lo que ha señalado Alejandra y otros panelistas, nosotros aquí tenemos entre nosotros la mejor relación y lo que vamos a priorizar siempre es obviamente lo mejor para el país. Nosotros no creemos, nunca hemos dicho que Claudio Orrego es lo peor o que le hace mal. No, hemos tomado una decisión porque nosotros tomamos también otra decisión que es no estar con los espacios de izquierda.